Batang berita sehari tu. Premier Sarawak ngenatai penyinu ati ngagai raban tragedi tanah tusur di Miri enggau raban Tasaba. Sarawak nyikap diri napi penusah bah, 16 PPS dibuka. Gaya hari jai enda nekul pengerichah pengerami Taun Baru China renggat Sarawak. Selamat ngalih hari sereta berita bibasa nuju semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngenatai penyinu ati ngagai raban tragedi tanah tusur ti nyadi di Miri enggau raban Tas Sabah di selampur negeri tu. Berebak enggau nya, iya madahka Perintah Sarawak nengah Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, deka terus matau enggau sedia mantu raban tasah tu. Di Miri eh, di mana telah mengkorbankan beberapa orang dan saya telah meminta Douglas Uggah untuk memantau uh, keadaan dalam masa 2-3 hari ini kerana Meteorological Department ada menyatakan mengenai dengan hujan. Dan uh, perkara kedua ialah di Bintulu nampaknya banjir agak besar. Ia membabitkan kawasan-kawasan uh, kampung, perumahan termasuk kawasan industri. Jadi ada beberapa syarikat shutdown operation kena mungkin agak berbahaya. Dan uh, sekarang ini pihak pentadbiran uh, Timbalan Setiausaha Kerajaan kita sedang berada di Miri dan Bintulu dan kita melihat dan memantau uh, keadaan yang terkini. Uh, bagi pihak kerajaan kita bersimpatilah dengan kehilangan nyawa di Miri dan uh, kita harap kawasan-kawasan yang lain berjaga-jaga dengan keadaan uh, yang berlaku ketika ini. Yang madah munyi nya mai dirandau pemberita pengudah ngabang Tahun Baru China TBC 2025 di Rumah Kaban Kunsil Director Institut Dagang Menua INSKEN Datuk Goh Leng Chua kena malam hari tiga. Bak berjalan ngabangnya yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi, Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Petinggi Fauziah Muhammad Sanusi udah ngericah pengawal ngabang TBC 2025-nya. Sama datai bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Jumaini Tun Tuanku Bujang, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Engau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah serta Sapit Menteri Utiliti Engau Telekomunikasi Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi. Kita tengok yang ngagai berita bukai. Sarawak diatur batikas berjejaga engau sedia berindi hari hujan bangat nak ngetu ati ulih ngujung ke penuh Sabah engau tanah tusur bak sekedak endur. Raban berkuasa sikar ngerja pengawal nentu ke pengelikuan perana engau operasi serta minda ke Mensia Mayuh engau lengkas. Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS Dato' Amar Douglas Uggah Embas, madah ke-16 Palan Ngendur PPS sudah dibuka di selampur negeri yang kaum Bintulu, Serian, Kuching engau di Sibu. Ia kemegak sapi Premier Sarawak Madah, tajak sekedar endur tik seberau tu tik suah bah peranak ti nabi penusahnya agi berjejaga engau sedia napi sebarang penusah ndak disadang nyadi. My advice to all the penduduk-penduduk yang duduk di tempat-tempat yang sentiasa banjir to stand by. And apabila jabatan kerajaan mengarahkan ataupun jawatankuasa bencana mengarahkan mereka berpindah, mereka mesti berpindah. Ini perlu untuk menyelamatkan nyawa. And the police, the APM, the Bomba and all the agency are now the welfare department, especially make sure the food are all available as they arrive. So these are the things that we try to make life as comfortable as possible to our victim. Kita sympathize dengan dia juga. Iya madah munyi nya maya dirandau pemberita pengudah Pengerami Taun Baru China Renggat Sarawak ti diatur di Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, kena Hari Tiga. Nambahka nya, iya madahka ujan bangat enda ngetu ukai semina ngasuh bah di Sarawak tang mega ngujungka penusah tanah tusur nyadi di sekeda endur kelebih agi di Miri. Iya madahka perintah udah ngagihka belanja 60 juta ringgit taun nyin tadi dikena nyeleti jalai enggau jematan ti rusak ketegal tanah tusur ti suah nyadi di nengeri tu. Ba pekara bekaul, Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah ke siti aum ngenyit udah diatur kemari ngambi muka bilik operasyen penyangga penusah di Miri. And we have activated all the emergency response team and all the agencies involved to help wherever there is a need arise and also to go for patrolling. So we are on full alert and today I think the team is also going down. Peranak ti diau ba endur suah kena bah dilalau bejajaga enggau seruran nitihka berita pasal gaya hari kelimpah berumban pindah enti diasuh raban bekuasa. Kitai ngenang pengerichah Taun Baru China 2025. Ujan enda ngetu enda ngelemi semangat mensia mayuh di Kuching ngerichah Pengerami Taun Baru China Renggat Sarawak ti diatur di Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, kena Hari Tiga. Mensia mayuh ti belabuh nedat ke BCCK tumu pukul 8.45 pagi ukai semina raban bansa China tang mega raban bansa bukai. Lebih manis, penatai komiti ti ngerasuk pekayan asal sida maya ngerami Taun Baru China ngerichahka agi semangat penyerakup pupu bansa di Sarawak. Ngerichahka agi pengerami nya Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini Toh Puan Dato Petinggi Fauziah Mohamad Sanusi disempulang Premier Sarawak, Dato Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg enggau bini Puan Sri Dato Amar Jumaini Tun Tuanku Bujang. Pengerami nya dipun enggau seksyen begambar tuai dipebasa nyadika kenang sebedau diterus enggau simbolik Taun Baru China iya nya Ngirau Yi Sang nyadi lambang pengelantang enggau bulih jereki. Rumah ngelalu pengabang tu deka diatur nyentuk pukul 2 lemai tu nyelinting lebih 5,000 pengusung taun tu. Bemacham pemerindang ngayanka penyelai etnik enggau tradisyen raban bansa China dipandang ungkup temuai dipebasa enggau mensia mayuh ti bisi datai. Sama datai ba pengerami iya nya Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof, bala Sapit Premier Sarawak, Dato Amar Profesor Dato Sim Ku Hian, Dato Amar Douglas Uggah Embas enggau Dato Amar Awang Tengah Ali Hassan, Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato Amar Mohamad Asfia Awang Nassar, Menteri Kabinet Perintah Besai enggau Perintah Sarawak, bala Sapit Menteri Kabinet Perintah Besai enggau Sarawak Luya Besai Sarawak, Dato Sri Safri Ali, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang, Dato Sri Dr Muhammad Abdullah Zaidil, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Atur Pengawa, Datu Baklan Bagik, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen, Dato Hii Chang Kee, Tuai Upis sereta temuai dipebasa ke bukai. Agi ngenang berita nya, Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini Toh Puan Dato Petinggi Fauziah Mohamad Sanusi ngerichahka agi semangat beserakup komuniti enggau penatai iya di Pengerami Ngelalu Pengabang Taun Baru China Chairman Sains Tan Sri Jos Chan Hong Nam ditu kena Hari Tiga. Pia mega Tun Pehin Sri Wan Junaidi mega ngulu Pengerami Ngelalu Pengabang Taun Baru China Renggat Sarawak 2025 ti diatur di Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK. Pengerami nya mega digulu serap komuniti nyeremin pengelantang ti dikemeran semua raban bansa di negeri tu. Sama nyempulang iya nya Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah sereta Kaban Kunsil Nengeri Adun Tanjung Datu, Azizul Anwar Adenan. Pengerami ngelalu pengabang tu ditampung enggau pengawa ngabang Tun Pehin Sri Wan Junaidi ngagai Rumah Sabi Premier Sarawak, Dato Amar Profesor Dato Sim Ku Hian. Pengawa ngabang tu nunjukka semangat seati antara tuai negeri Sarawak dalam ngerami pengerami begulai enggau rakyat. Pengerami Taun Baru China diamat enggau penuh richa lalu meri siti chunto pemadu manah senentang penyerakup bemacham etnik di Sarawak. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang, Dato Sri Doktor Muhammad Abdullah Zaidil udah matau pekara ti nyadi pasal tragedi tanah tusur di Kampung Lereng Bukit ditu. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang Dato Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil udah matau pekara ti nyadi pasal tragedi tanah tusur di Kampung Lereng Bukit ditu. Iya begulai enggau bala bukai datai di Palan Matau Penusah Ngenyit PKTK Kampung Lereng Bukit Miri urung pukul 7.48 malam kena Hari Tiga. Udah nya iya udah ngabas endur penusah tanah tusur nyadi sereta betemu enggau raban ti selamat sereta raban ngiga enggau nyelamat SAR ti gawa dia. Kelimpah ari nya, iya udah mendingka penerang ari Komander Operasyen Penusah Ngenyit ke mega Tuai Polis Pelilih Miri, ACP Alexson Naga Chabu bekaul penyadi penusah tanah tusur nya sereta operasyen SAR ti dipejalai dia. Ba pejalai matau nya, Dato Sri Doktor Muhammad Abdullah madahka Perintah Sarawak keran nentuka pelikun peranak enggau deka terus nyadung bantu sereta pengawa bejejaga mutar sebarang penusah enda disadang nyadi tu. Sama datai nya Residen Bagi Menua Miri Galong Luang, Temenggong Melayu Bagi Menua Miri Abang Mohamad Abang Othman, Tuai Kampung Lereng Bukit Miri Ami Nudin Morsidi sereta pengari ari opis enggau ejensi bekaul dalam operasyen tu. Agi ngenang penyadi penusah bah di Semunjan, Kaban Kunsil Negeri Adun Simunjan Awla Dris udah bejalaika inisiatif matau penyadi penusah bah di sitak Semunjan ketegal ujan bangat enda ngetu kenyau beberapa hari ti udah. Ba pejalai matau kena Hari Tiga, iya ngabas sekeda endur ti ba lebak nyengkaum palan ngenduh PPS ungkup peranak ti dipindah ketegal penusah bah. Pejalai ngabas tu dikena beratika tikas pengerusak, ngelala peminta raban tasa bah sereta nentuka semua bantu ngenyit ulih disadung lengkas. Ku iya, gaya penusah bah tu begunaka atur ngenyit ari semua raban lalu iya keran bekerejasama enggau ejensi perintah, raban bekuasa lokal enggau gerempung ukai dikuasa perintah NGO ngambi ngelempung tating raban tasa bah. Ku iya agi sida deka nentuka semua raban tasa bah nerima bantu ti diguna nyengkaum pemakai, barang diguna enggau diperubat. Naka diatu 76 raban Tasaba ari 27 ruang bilik udah dipindah ngagai PPS Dewan Mesra Simunjan seraya jalai besai ngagai Kampung Simunjan Jaya diripotka agi enda ulih dilawa ketegal penusah bah. Raban Tasaba ti dipindah mungkur peranak ari Kampung Simunjan Jaya, Kampung Sungai Raya, Kampung Hijrah Fasa 1, Kampung Hijrah Fasa 2, Kampung Lintang Hijrah enggau Jalai Tun Openg. Peranak mega dilalau seruran bejejaga enggau nitihka gerah raban bekuasa kelebih agi sida ti diau ba endur suah bah. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban, bulih ngaku Sima Tawil. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow sebuah platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka buletin enggau pengerijah pengerami Taun Baru China renggat Sarawak ti diatur di Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, kena Hari Tiga tu tadi. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.